So now today we are going to learn about that's the female gametophyte development. Female gametophyte equivalent term embryo sac, right? And second thing that जैसे हमने माइक्रोस्पोरोजेनेसिस लर्न किया था, same way now we are going to learn about megasporogenesis. Which word? Megasporogenesis. Name जैसे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का डेफिनेशन क्या है? फॉर्मेशन ऑफ from माइक्रोस्पोर मदर सेल और पोलन मदर सेल थ्रू मियोसिस. तो इससे आप डेफिनेशन बनाइए मेगास्पोरोजेनेसिस फॉर्मेशन ऑफ फ्रॉम through meiosis that we call megasporogenesis. Clear? Now, so same over here. तो इसके लिए पहले हमें मेगास्पोर मदर सेल चाहिए, right? Last class we have learned ovary the base, in that the base में क्या था? Placenta. Then stalk we call funicle fused with integuments of ovule, right? Integuments encircles what? और envelops what? Nucellus, right? तो वो nucellus part यहाँ पे present है, right? Imagine कि उसके just outside integuments है, outer में ovary है, in this way. Clear? So now nucellus, this nucellus cell, right? One of the nucellus cell that shows growth. That shows what? Growth. And that cell initially we call the cell which undergoing growth. Understand? Two terms here. The cell which undergoing growth we call archisporium. Which one? Archisporium. The cell which undergoing growth, right? Nucellus है, nucellus में से एक सेल पिक होता है जनरली टुवर्ड्स द माइक्रोपाइलर एंड. Which one? Micropylar end. The cell which is located towards the micropylar end, one of the cell in that the growth start, right? Only in one of the cell, that genetic dependency. Next, that cell we initially call what? Archisporium. जिसमें growth हो रहा है. Once the growth done, now it's ready for division. So name given megaspore mother cell, right? So initially वो nucellus है, growth phase में उसको क्या name दिया है? Archisporium. And now it's ready for meiosis. The name given is what? Megaspore mother cell. Clear? Three terms से cell एक ही है, just एक में changes आ रहे हैं, right? Nucellar cells that converts to archisporium, and archisporium that's the which one? Our megaspore mother cell. Megaspore mother cell, this one first microspore mother cell क्या करता था? Meiosis. Same way megaspore mother cell will undergo what? Meiosis, right? And by that way, for how many megaspores? 4 megaspores. How many? 4 megaspores, right? How many? 4 megaspores. And by this way, 4 megaspores are here. See, male gametes and female gametes, right? Male gamete has to be transferred towards female in case of angiosperm, or female that transferred towards the male. So which gametes number should be high in number? Male. Transfer होना है. It's a chance factor, right? 2 plants है, right? पपाया का ही plant है या फिर maize के plant है, और वो wind से pollinate हो रहे हैं. Which one? Wind. तो is it always compulsory कि yes pollinate हो ही जाएंगे? It depends on wind direction also. राइट? मेल प्लांट यहाँ पे है, फीमेल प्लांट यहाँ पे है, तो विंड डायरेक्शन ये होगी तभी पॉसिबल है. बट अगर ऑपोजिट हुआ तो नॉट, राइट? सो दैट्स व्हाई टू एनहांस द चांसेस फॉर फर्टिलाइजेशन, मेल गैमेट्स नंबर आर मोर compared to female gametes. Clear? So if you recall, microspores are there. How many microspores? 4. And all 4 remain, that converts into what? That pollen grain, mature pollen grain, yes or no? But here female gametes number reduced because they are covered in a protected environment. Ovary के अंदर covered है, right? So 4 megaspores are formed. Out of these 4 megaspores, any 3 megaspores will degenerate, right? And only one become the functional megaspore. Clear? In majority angiosperm species, remember my words, in majority angiosperm species,
Out of 4 megaspores, how many degenerate? 3. And one become what? Functional megaspore. Right? One become functional megaspore. Clear? And this functional megaspore now undergoing, right, mitosis first round. Mitosis first round. Right? So one cell mitotically divide. So कितने form होंगे? 2. When 2, then again undergoing second round of mitosis, 4. 4 again undergoing mitosis third round, 8. Right? 3 times mitosis होता है. How many times? 3 times. Right? See, 8 cell embryo है. क्या है? 8 nucleate embryo. Which word is there initially? 8 nucleate embryo. Right? These are only, see, they are enclosed in a one single cell. Right? So initially they are strictly follow the nuclear division. Right? One nuclei megaspore, functional megaspore का जो nuclei है, that convert to 1, 2, 2, 2, 4, 2, 8, 3 times mitosis. Right? Now, ये मैंने क्यों ऐसे 1 यहाँ पे 2 यहाँ पे ऐसे positions एक cluster नहीं draw किया? Can anyone tell me the reason behind that? Spindle fibers. Remember during that mitosis, prophase फिर टेलोफेस. टेलोफेस के एंड पे, राइट, जब न्यूक्लियर डिवीजन देन इट लीड्स टू साइटोकाइनेसिस, तो 2 न्यूक्लियर क्लस्टर्स आर फॉर्म, राइट, एट देयर पोल्स. At their which one? Poles. That's why made in this way. Clear? Yes or no? Right? First divide हुआ 2 nuclei at their pole. Then this to further divide 4 nuclei at the pole. Then this, then 8 nuclei at the pole. Clear? So first remember nucellus. Nucellus, that under in that which end? One of the that the cells, nuclear cells of micropylar, and that showing what? Growth. And that growth period of time पे हम क्या बोलते हैं? Archesporum. Now it's ready for meiosis. Then the name given. So basically archesporum बोलो या megaspore mother cell, both are same ही है. Just growth phase में different, right? Next, this archesporum or the megaspore mother cell, basically this megaspore mother cell that will undergoing meiosis. And by meiosis 4 megaspores are formed, and out of this 4 megaspores 3 will one become and functional में अभी functional single है, उससे हमें कितने न्यूक्लियाई चाहिए? 8 है ना. 1 से कितने? 8 nuclei are needed to form embryo sac. Right? So one cell, one nuclei that undergoing mitosis first round, वैसे कितने rounds होंगे? 3. 1 to 2, 2 to 4, 4 to 8. Clear? Now, so this single functional megaspore has the ability by undergoing 3 rounds of mitosis form 8 nucleate embryo. Once the 8 nucleate embryo is formed, now in that arrangement start, differentiation process start. That one nuclei from both the pole that start moving towards the center. That start moving towards the center. Some factors are responsible with this, right? But one nuclei from that polar that start moving towards the center and get fused with each other. That nuclei we call which one? Polar nuclei. समझ में? इसको polar क्यों बोला? वो कहाँ से आए? Pole से आए. Right? Next, one nuclei reach at the center. How many are left at this? 3. This 3 over here जो चलाजल end पे होते हैं, that we call antipodals. That we call which one? Antipodals. Antipodals role still unknown. Right? Antipodals form होते हैं जैसे ही fertilization होता है, that degenerate हो जाते. तो form क्यों होते हैं? That's role still unknown. Next, here remaining 3 cells are there. एक तो polar nuclei fuse होगा. Remaining 3 that converts, one of the cell become egg cell and other 2 become synergids. कौन से? Synergids. Repeat.
तो ये कौन सा एंड हुआ चलाजल का ऑपोजिट? माइक्रोपाइल, राइट? माइक्रोपाइलर, ए माइक्रोपाइल मीनिंग व्हाट? ओपनिंग. सो माइक्रोपाइलर एंड पे ही एक सेल आएगा, बिकॉज पोलन ट्यूब अगर ग्रो हो रहा है तो माइक्रोपाइल जो रीजन है ओपनिंग, वहां से एंटर होगा और सीधा उसको क्या मिलेगा? एक सेल. क्लियर? सो रिमेंबर, एक सेल इज लोकेटेड टुवर्ड्स व्हाट? माइक्रोपाइल. क्लियर? नाउ again revision. 8 nucleate embryo is formed. 8 nucleate embryo. Now that nuclear division start, I mean segregation start. In that chalazal and micropylar end. chalazal end के पास 3 nuclei रहेंगे, वो क्या बनेंगे? एंटीकोडल सेल, राइट? फर्स्ट वो न्यूक्लियाई सेग्रीगेट हो जाएंगे, राइट? फ्रॉम बोथ द पोल्स 2 nuclei, 1 nuclei reach to the center. अभी सेग्रीगेट हो गए 3 2 3, ये अरेंजमेंट हुआ 3 2 3 अरेंजमेंट. Once this arrangement segregation done, now the cell wall laid on it. Cell wall formation process start, right? First just nuclei formation. Once the segregation done, now the time for which one? Cell wall formation on it, on each nuclei. So चलाजल एंड पे बन जाएंगे कौन सी सेल? एंटीकोडल्स. माइक्रोपाइलर एंड पे क्या बनेगा? 1 and 2 सिनर्जिड्स, राइट? एक सेल के साथ जो कनेक्टेड सेल्स होते हैं, दे आर व्हिच वन? सिनर्जिड्स. क्लियर? नेक्स्ट वन, सिनर्जिड्स में इफ वी कैन मेक आउट ओवर हियर, ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर ड्रॉ किया. इट्स लुक लाइक अ फिंगर लाइक. व्हिच वन? फिंगर लाइक. इस फिंगर लाइक को बोलते हैं फिलीफॉर्म. क्या वर्ड है? फिलीफॉर्म मीनिंग व्हाट? finger like projections. finger like cellular thickenings are there that helps to, जैसे ही pollen tube आएगा, right? pollen tube enter start entering into that's the which part? ovule. ovule से first micropylar end से ही enter होगा, yes or no? so this synergids के पास filiform apparatus है. synergids guide that pollen tube, right? synergids guide the pollen tube. So pollen tube first कहाँ पे enter हो जाएगा? synergid. filiform guide first. synergid का जो filiform है वो filiform क्या करेगा? guide, उसको capture करेगा, right? and जब वो capture करता है तब pollen tube को पता चलता है कि yes, here the egg cell is present, right? तो first pollen tube आएगा, कौन है उसको capture कर लेगा? synergid. filiform apparatus. filiform apparatus जो है that as and when filiform apparatus capture synergid cells जो है, right, that break. synergid cell क्या हो जाता है? break. and with that pollen tube भी क्या हो जाता है? break, right? and pollen tube वहां से क्या रिलीज करेगा? 2 male gametes, right? मान लो over here that's the stigma style ovary, right? now the pollen reach over here. if pollen of suitable species, right, compatible अगर है, stigma allow the growth of what? pollen tube, right? pollen tube carries what? pollen tube carries what now? male gametes, right? with vegetative but main, that's the which one? male gametes. here the which part is there? embryo sac. embryo sac में यहाँ पे this is the micropylar end, right? so यहाँ पे कौन सा? एक सेल एंड synergid. synergid के पास क्या होता है? filiform apparatus. so now as and when pollen tube enter through this micropylar region, जहाँ पे opening होता है ना, exactly वहां पे वो एक सेल का लोकेशन है, right? so first enter into which one? filiform apparatus. capture by filiform apparatus and then जैसे ही filiform apparatus के पास आया, synergid क्या हो जाता है? break. at the same time pollen tube भी क्या हो जाता है? break. because between pollen tube and synergid little bit erosion occur, right? and that leads to what? breaking. जब break होगा तो it will release how many gametes? pollen tube release 2 male gametes over here. समझ में आया? right? one more time. first न्यूसेलस का कोई मुझे प्लॉइडी बताएगा? प्लॉइडी क्या हो सकता है? हैप्लॉइड, डिप्लॉइड, हाँ? 2n कैसा?
यस राइट, मियोसिस में जाने वाला है, so that should be haploid or diploid? Only diploid cell can undergo meiosis. So ploidy of nucellus, diploid, right? Next one, ploidy अगर integument का पूछे तो बोले, integument भी तो cells ही है, तो ploidy of that integumental cells, हाँ बोले, anyone? Haploid, वो gamete है, gametes are always, तो integuments gamete है. Then diploid, क्यूनिकल का पूछे तो भी, हाइलम पूछे, हाइलम just is a scar basically, but next that is the integuments, placental tissues जो बनते हैं ना, right? Over there also which one? Diploid, right? Next one, nucellus, archisporium, megaspore mother cell, megaspore, functional megaspore, two nucleate embryo, each nuclei 4, 8, so ploidy of antipodals, ploidy of egg cell, ploidy of synergid, filiform कोई cell नहीं है, it's just projection of synergid, right? Next one, last में क्या बचा? Polar nuclei. Polar nuclei that encircle in a large cell that we call central cell. ये जो boundary दिख रहा है, right? So that cell is a which one? Central cell. तो polar nuclei का अगर आपको ploidy पूछे तो, polar nuclei का ploidy पूछे तो बोलिए, polar nuclei का ploidy पूछे तो diploid और haploid, individual polar nuclei, individual polar nuclei, वो आए तो यहीं से ही है ना, राइट? तो पोलर न्यूक्लियाई का अगर पूछे तो हैप्लॉइड, बट उसी टाइम सी पोलर न्यूक्लियाई व्हेन दे आर स्टार्ट मूविंग रीच टू द सेंटर, वो पोलर न्यूक्लियाई है, राइट? एंड एट द सेंटर दे फ्यूज्ड, रिमेंबर एट द सेंटर दे फ्यूज्ड एंड सर्कल इन अ व्हिच वन? सेंट्रल सेल, राइट? तो सेंट्रल सेल का अगर प्लॉइडी पूछे तो कितने न्यूक्लियस आ गए? 2. सेंट्रल सेल में कितने न्यूक्लियस आ गए? सेंट्रल सेल एनसर्कल व्हाट? 2 पोलर न्यूक्लियाई, यस और नो? सेंट्रल सेल एनसर्कल व्हाट? 2 पोलर न्यूक्लियाई. तो सेंट्रल सेल का अगर प्लॉइडी पूछे तो डिप्लॉइड, रिमेंबर सेंट्रल सेल का प्लॉइडी पूछे तो डिप्लॉइड, बट इंडिविजुअल पोलर न्यूक्लियाई का पूछे देन हैप्लॉइड, याद रखना ये. क्लियर? वी हैव लर्न दैट स्टार्टिंग से अगर माइक्रोस्पोर मदर सेल प्लॉइडी पूछे तो माइक्रोस्पोर मदर सेल 2n, फंक्शनल माइक्रोस्पोर, वो तो सारे ही फंक्शनल है बेसिकली, बट ऐसा भी अगर वर्ड दे दे हैप्लॉइड, राइट? नेक्स्ट वन, दैट जनरेटिव सेल, ploidy of generative cell, vegetative cell, pollen grain, haploid, right? Next one, nucellus, archisporium, megaspore mother cell, functional megaspore. Next, then antipodals, at the micropylar and egg cell is there, synergid, central cell, polar nuclei, haploid. बोलिए, क्लियर है सारे प्लॉइडी, राइट? प्लॉइडी के बेस पे एमसीक्यूज आते ही है इन बोर्ड, गुडसेट एंड नीट. क्लियर? each one is clear? Sure. Now at the micropylar end कौन से दो सेल्स हैं? 1 और 2? 2 synergids plus together they form egg apparatus. उसको क्या बोलते हैं? Egg apparatus. Remember, 1 synergid, 2 synergids and 1. तो 2 synergids दिए होंगे साइड बाय साइड. Yes, pollen tube. It's not compulsory always on this side. It can be reached on this side also, right? So that's why the 2 synergids are given. Clear?
Two synergids, one egg cell. Together they form what? Egg apparatus. Filiform apparatus present where? Synergids. Location कोई पूछे तो synergids, right? Second, filiform apparatus role. It guides the pollen tube enter into synergid. पहले वो synergid में जाएगा, फिर वो एक सेल में नहीं जाएगा, वहां से जस्ट वो मेल गैमेट्स रिलीज कर देगा. समझ में आ रहा है? इट एंटर्स इनटू सिनर्जिड और वहीं पे पोलन ट्यूब एंड सिनर्जिड का क्या हो जाता है? ब्रेक. राइट? सो मेल गैमेट्स आर रिलीज्ड. क्लियर? अंडरस्टूड दिस? यस और नो? So here we have developed what? From one functional megaspore, how many nucleate embryo? 8. 1 से 8. With the help of mitosis, yes or no? This development we call monosporic development. इसके लिए कौन सा वर्ड दिया है? Monosporic development, right? That scientist name Benjamin Maheshwari, इंडियन साइंटिस्ट, राइट? आप देखिए इंट्रोडक्शन पार्ट में ये आपको करना ही है नीट के लिए. ओके, सो साइंटिस्ट नेम मिला, हाईलाइट कीजिए वहां पे इंफॉर्मेशन पे. किया हाईलाइट? यस और नो? Benjamin Maheshwari, remember, is the father of Indian plant embryology, right? उन्होंने embryology पे स्टडी किया. So father of, write down, father of Indian plant embryology. Clear? In this introduction part, see the last line. मिला लास्ट लाइन आपको? राइट? क्या लिखा है? रीड दैट. योर एनसीईआरटी बुक. यस, राइट. That significant contribution to school education by his leadership in bringing out the very first textbook of biology for higher secondary schools published by NCERT in 1964. Right? So remember, ये भी नीट में क्वेश्चन आ सकता है. Yes, now they have started. समरी का एक था, then second अभी आ गया इंट्रोडक्शन पार्ट. Clear? So we will do everything. Clear? चलिए. So now monosporic development क्या था? From one functional megaspore converts to mature embryo sac. मैच्योर एम्ब्रियो सेक का फिक्स है. रिमेंबर माय वर्ड्स, राइट? सेकंड क्वेश्चन आ रहा है आपके लिए. मैच्योर एम्ब्रियो सेक का फिक्स है दैट 7 सेल 8 न्यूक्लिएट कंडीशन. क्लियर? नाउ टोटल 3 टर्म्स दिस पर्सन हैड गिवन 3 टर्म्स: मोनोस्पोरिक, बाइस्पोरिक एंड टेट्रास्पोरिक. कौन से? मोनोस्पोरिक समझ में आ गया, जो आपकी बुक में ऑलरेडी डिटेल में मेंशन है, राइट? बाइस्पोरिक मीनिंग व्हाट? बाई रिफर फॉर, मीनिंग इंस्टेड ऑफ 1 नाउ 2 functional megaspores, right? So 2 functional megaspores at the end that forms what? 2 functional megaspores form what? हाँ? How many nucleates? मैंने पहले ही बोला था कंडीशन सेम है. क्या? 8 nucleates 7 cell, right? Condition will remain same for embryo sac, whether is monosporic, bisporic and tetrasporic. समझ में आ रहा है? So now tell me, this one will undergo how many rounds of mitosis? How many? 2. कैसे? 2 already है, right? 2 to 4, 4 से 8 and then the differentiation, right? तो कितने rounds हुए? 2. टेट्रास्पोरिक में कितने rounds of? 1.
Ansh, yes or no? Right? Tetrasporic development meaning all four functional. Four already है. Four से क्या करना है? Only one round of mitosis is needed. Yes or no? Clear है? Everyone? Monosporic meaning single functional megaspore that will undergo how many rounds and form mature embryo set, that is yes. Bisporic development meaning two. Okay, two functional megaspore or two megaspore mother cell. Remember, two functional megaspore. अगर कोई ये पूछे कि 22 any embryo sac, right? Understand, any embryo sac or of that angiosperm is developed by bisporic development. How many megaspore mother cell involved? हाँ, मेरा क्वेश्चन समझिए. How many megaspore mother cell involved? One. मेगास्पोर मदर सेल तो एक ही है. अभी इससे जो फंक्शनल बनेंगे, जिससे मेगास्पोर्स बनेंगे, वो कितने फंक्शनल है वो डिसाइड करेंगे. अगर टू फंक्शनल बाइस्पोरिक, फोर फंक्शनल टेट्रास्पोरिक. जस्ट राउंड्स ऑफ डिवीजन, माइटोटिक डिवीजन क्या होंगे? डिफरेंट. क्लियर? श्योर? Monosporic, bisporic and tetrasporic. Monosporic, how many megaspore mother cell? One, right? How many functional megaspore needed? And condition of embryo sac? Create 7 cells. Clear? Bisporic, how many megaspore mother cell needed? How many functional megaspores? And same 8. How many rounds of mitosis? 2. And 8 nucleate, 7 cells. Tetrasporic, how many megaspore mother cell? How many functional megaspore? How many rounds of mitosis? 1. And by that way, 7 cell, 8 nucleate embryo.